Azul fell-awen, azul fell-awent. D tavidyut-nni txemmem ccwal-agi umi d-ɛawdeɣ. Supprimer-itt YouTube, c'est incroyable. En fait, sɛan azref, sɛan azref. Wagi mačči d le signal n yemdanen, wagi d YouTube i tt-yekksen, c'est incroyable. Vraiment, j'étais choqué. En fait, xedmeɣ tavidyut ɣef twacult-nni i yenɣan tameṭṭut. Nɣan tameṭṭut, après nekkini tesmaskneɣ-awen-d di tilifun, sɛeddaɣ-tt-id, parce que sɛiɣ tavidyut-nni, amek i nɣan tameṭṭut-nni, wehmeɣ. Nekkini ur s-wwiɣ ara, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, tellement ur nwulef ara nettwali akka, yeɛni les crimes, c'est, wallah, même akka yettneqmaḍ di nnefs, c'est vraiment incroyable. Teẓram, mu yeǧǧi ara Rebbi ad skiddbeɣ, di Bgayet. Di Bgayet i d-yeḍra lkrim-agi, une famille terroriste, sincèrement, c'est les terroristes i ixeddmen annect-agi. Nɣan tameṭṭut, wwten deg-s en famille. Tesma argaz yezweǧ, yewwi-d tameṭṭut ar uxxam imawlan-is, yesɛa akked-s tlata neɣ rebɛa n yessi-s neɣ n warraw-is. Après, ur ẓriɣ ara acu llan iɣeblan, donc aṭas i dagi mi tettɛici din. Ur ẓriɣ sɛan iɣeblan, nɣan-tt, wwten-tt, wwten-tt arma d lmut. Sɛiɣ tavidyut, amecwar-agi tt-id-partagiɣ, yessupprimi-tt YouTube. Ceggan-iyi-d un avertissement. Après, wi d-ifilmin, d yelli-s, tfilmi-d nettat tettmeǧǧid, tettmeǧǧid, tettɛeggiḍ. U baba, tettcitiw ṣṣura-yi, wah. Ba, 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 twalim. Tesma acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Tout d'abord, la famille-agi, je suis désolé, et d'autres, i twaculin nniḍen, surfet-iyi, mais wigaden i yenɣan tameṭṭut-nni d irebraben. Akka i xedmen irebraben deg iseggasen n 90. Donc, surfet-iyi ɣef wawal-agi, mais d ayen yellan, steqsit tout le monde. Donc, nekki wigad i tt-id-iceggɛen di privé, wigad umi tt-ceyyɛeɣ, wehmen. C'est un crime. Imaginez amek ara tidir yelli-s-agi, tudert-is akk, nettat teẓra nɣan yemma-s en direct. Ad tettfilmi amek nɣan yemma-s. Amek ara tidir yelli-s-agi? Tawacult n baba-s nɣan yemma-s. Amek ara tidir? C'est malheureux. Ttwalim amek i tt-kkaten ɣnin deg-s, armi dayen, armi tt-wwin ɣer sbiṭar, ur tɛeṭṭil ara temmut. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tesgunfu di talwit, ad yeg Ṛebbi iɣsan-is di lǧennet, ncallah. D taddeɛwat, ad d-ifk Ṛebbi lkuṛaj i wergaz-is, ladɣa i yessi-s, i warraw-is, ad sen-d-ifk Ṛebbi lkuṛaj s wacu ara qablen lkrim-agi, c'est une tragédie, d tawaɣit, d tawaɣit. Donc, kini choqué aytmaten mi ttwalaɣ vidéo-nni. D'ailleurs, ur qqareɣ rriɣ-tt-id. Rriɣ-tt-id, yessupprimi-tt YouTube. Iban, iban imeǧǧiden-nni n yelli-s, ad tettɛeggiḍ, ad tettru. Mi argaz-is iruḥ ad tt-id-inɛer, iruḥ ad tt-id-isellek, ur yezmir ara. Wwten-t, il a été aussi tabassé. Wwten-t ula d netta. Donc, nɣan-as tameṭṭut-is, yessi-s ad ttferriǧent. Wigad-agi umi ad d-nawi l'indépendance. Irebraben am wigad-agi, avec tout mon respect, i wigad i sen-ittilin. Non, aytmaten, fehmet-iyi-d. Iqerḥ-iyi wul-iw. Nekkini lhiɣ-d wigad-agi i yewwten tameṭṭut-agi nɣan-tt. Ur d-lhiɣ ara tiwaculin nniḍen, wigad sen-ittilin, wala lḥaǧa nniḍen. Donc, nekkini mačči ɣef wigad-agi ad ttnaɣeɣ, aytmaten. Ttnaɣeɣ ɣef llufan akked iɣersiwen n tmurt taqbaylit ur qqan ara, xaṭer ula d iɣersiwen yettɛeddi fell-asen lbaṭel. Imecṭaḥ, akked llan warraw n tfamilin, arraw n laṣel, akked les générations d-iteddun. Ma ugaden tura, ttnaɣeɣ ara fell-asen, aytmaten, ur yuklalen ara. Sincèrement, tilelli i yimeḥbas, ad d-ifk Ṛebbi lkuṛaj i twacult-is, i yessi-s, i wergaz-is. Atan uqerruy-iw d aferḍas. Ar tufat, aytmaten, tilelli i yimeḥbas.